Khristu sungah kong it RVA a za ngai thuzui nu le pa u le naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 6, a neu 60 pan 69 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a nunung nekkhawm pawi ciangah a piang ding thute a genkhol ciangin ah a nungzuite in ah lamdang sa in mi tampite in ah um zo lo in a kikupna thu i mu hi. Amah in bang ci hiam cih leh, keimah in vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi. Ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding hi. Ka sa a ne lo a ka si a dawn lote in tawntung nuntak nopsakna ngah lo ding hi, ci-in ah khauhtakin gen hi. Tua ahih manin tua lai-a om Judah mite le a nungzuipite mahmah in zong lamdang sa in ah kikum ngengan, hih mipa in a si le a sa koi bangin hong pia thei ding hiam, ci-in ah kikum ngengai hi. Tua bangah a kikup ngengai ciangin ah hih thuzuite ci-in tua hun laitaka mite it ciangin bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah khomun lum nga le ngasa tawn nih tawh na lamdang a lahnate zong mu khin. Na lamdang tuamtuam a lahnate mu khin ahih manin Topa Jesu nung a zui pen mi tam mahmah hi. Tua bangin ah Topa Jesu nungzui mi a tam mahmah hangin ah tuni in ah a gente, ka sa ne un, ka si dawn un, tawntung nuntakna na ngah ding uh hi a cih teh, tua mite in ah lamdang sa in um zo nawn lo in kinial ngeingai hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang ci a nungzuipite sam in ah Peter kiangah, Peter, nang e, na um hiam? Na up kei leh no zong paikhia un, ci ta hi. A nungzuite midangte in ah ngaihsun kinialin kikumin a um lote paikhia pah ziahziah in ah Topa Jesu kiangah mi tawm mahmah ta hi. Tua panin ah Peter in zong ngaihsun in ah amaute in zong koi lamah um ding maw um lo ding cih lamdang sa ta hi. A zong a tawpna Peter in bang ci, Topa aw, nang kiang lo kei koi ah pai ding ka hiam? Nang sung bekah nuntakna om hi. Nang in ah tawntung nuntakna thu na nei hi, ci. Tua ahih manin ah Peter in ah tua bangin upna kip na nei hi. A si le a sa koici piak ding lunghimawh nawn lo. Pasian hi. Nang pen a nungta Pasian tapa na hi hi. Um ahih manin ah a gen khempeuh um ahi hi. Kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah hih Lai Siangtho kikuphuai mahmah hi. Ngaihsun ni, eite zong Topa Jesu ka um hi a ci Khristian min pua Protestant tampi takin ah Topa Jesu i thugente a up pawlkhat om, a up loh pawlkhat om ta hi. Kei pen vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun hi. A nunung nekkhawm pawi ah hih in ka pumpi hi, ci-in ah khomun lamin pia hi. Catholic pawlpite in ah Topa Jesu i si le sa hi. Tawntung nuntak nopsakna ngah nading hi ci-in um takpi, bang hang um? Topa Jesu in ah a gen ahih manin um. Ahi hang tuni in ah Topa Jesu nungzui tampite a kilehkik mah bangin ah tuni in ah Khristian pawl dang tuamtuamte in ah siangtho pumpi um zo nai lo hi. Ahi zong Topa Jesu in ah thuman thutak gen ahih manin ah mite level in tuak loin ama level bekin gen hi. Na up uh leh um, na up kei uh leh paikhia, no thu ci lel hi. Tuni in ah Catholic thuzuite, Catholic pawlpi in ah upna thu, doctrine, dogma cihte a tangko ciang ah a um nuam teng um, a um lo teng um lo, thuman gen hi ziau. Hih in a man hi. Tua ahih manin ah upna thu ah thuman thutak a gente in ah khiam lo, a man gen hi ziau. Nang um lo na hih teh tua cin hi tuan lo. Topa Jesu in zong tua bangmah mi level in ah tuaksuk lo. Ka sa ne a ka si a dawnte in tawntung nuntakna ngah ding. Na up kei uh leh paikhia, na up leh om. Tua hi ziau hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei zong kingaihsun ni. Topa Jesu i thungente i um hiam, i um kei hiam? Hih mi tampite mah bangin, Judah mihonpite mah bangin i upnopte pawlkhat um, a tawpnate khomun la a, hih in ka pumpi hi a cihteh um nawn lo. Lenggah zu la, hih in ka si a cihteh a um nawn lo mi tampi om hi. Tuate lakah i kihel hiam cih ngaihsun ni. Tuni in ah Topa Jesu a um Khristiante khempeuh in ah pawlkhat um, pawlkhat um lo hi lo, a kammal khempeuh umin zui in nuntakpih ciat ni. Topa Jesu in ah Pasian Tapa ahih manin sep theih loh, bawl theih loh nei lo hi, a cih bangbang man hi. Tua ahih manin ah Peter mah bang upna kip nen, nang sung bekah nuntakna om hi. Nang in a nungta Pasian Tapa na hi ci-in ah i upnate pulak in, Topa Jesu kammalte a pat pan a tawpna dong a gen khempeuh a um a zuite hih zawh nang hanciam ni. Tua bang a hih zawh nang i biak Topa Pasian in a za ngai mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.